A pʋgẽ t'a woto tɩ d pa kẽ karengã pʋga, d rat n neka taaba bilfri yɛla tãab zugu koeegr wɛɛngẽ. A pipi segl sõngõ sẽn yid soaba Wẽnnaam nengẽ ne sẽn taasddo alsilaamda tiga fãa bedrem sẽn yɩɩda soaba sẽn yaa kibsa, yaa Wẽnd bark pʋʋsgɔ ne tũudem sẽn yaa tũudem kasenga d sẽn maan kiuugã pʋga n yaa higiindã Wẽnd sẽn sagled ne wã la tũudmã bug kõn-bãng n sõdɛ d sẽn paam bark kiuugã pʋga n tõog n tũ Wẽnnaam ne n yaa no-loeer yelle, n yaa alqur'an kareng yelle, n yaa dĩinã sagl taab yelle la barka tʋʋm fãa gilli. Rɩl Wẽnnaam maanam t'a barka pʋʋsem baas ne wã yaa sẽn maan tigri n yaa fɛt kẽengã tɩ boond tɩ Eid al Adha, kodgrã tigri, koodg la ninga d sẽn koot n baood barka la d leb n koot n baood yel-sõmd Wẽnd nengẽ baa tɩ sã n mikame tɩ nemda yaa tõnd n wãbd ka. Relle tũudem kãngã yaa tũudem kasenga leb n yaa zu-noog ne silaam fãa tɩ Wẽnd sã n yaool fo me yʋʋm n ta tɩ f sõmba pʋʋs Wẽnd barka la f sõmba kɩdem n naag f silaam taasɛ la f wɩsg ne Wẽnnaam yoor tẽegrɛ wankata fãa gilli. Kɩtame tɩ baa rũndã tõnd sẽn ket n beẽ wã b boonda rasem kãensã tɩ ayam tashriq, tɩ moẽm sãnda yeele tɩ b sẽn pʋda woto wã mikame tɩ nemda sẽn kʋ wã rasem kãensã fãa ket n yaa koeesga daare tɩ boond tɩ nemd koeesg rasem namba. D le ayam tashriqa ket n yaa fɛta rasem namba, ket n yaa kibsã rasem namba. Rɩl tig kãngã sẽn yaa tig bedrã yĩnga kɩtame t'a fɛta yaa rasem a naas pʋga, yaa pipi daara sẽn yaa yaum al ashir min dhilhijja, zilhijja wã a rasem piiga daare, yẽ la pʋʋsga daare, pʋʋsga poorẽ la koodga sɩngda n tãag kiuugã rasem 11, n tãag kiuugã rasem 14, n tãag kiuugã rasem 13. Bãmba fãa koodga sakda a pʋgẽ n yaa kodgr la ninga n yaa kibsã kodgra tɩ d kodgd n tũud ne Wẽnda rasem kãensã fãa gilli yaa sẽn soglgrẽ yĩnga. Rɩll ned sã n pa tõog n kʋ kibsã daare, a tõog n kʋ yaa yɩ zaame, a tõog n kʋ yaa yɩ rabɩtẽ, a tõog n kʋ yaa yɩ rab tãtẽ, yãmb pa ne mosã bɩ ya woto yaa woo sẽn tõog n kao yɩ zaame wã n le paam tõog n tõog yɩ kʋʋn yɩɩlme rasem kãensã pʋga fãa ket n yaa barka, fãa ket n yaa neema. Ya woto tɩ yaa rasem kãensã me la Wẽnnaam yʋʋra sẽn tẽegdɛ pʋʋsg woo pʋʋsg fãa n yaa farila pʋʋsg poore hal n wa tʋg n tãagɛ rasem piig la a tãabã sẽn yaa beoogo laansara, laansara tɛka la yẽ me tʋʋmã sat mosã n yaa beoog laansara yaa rasem piig la a tãabã daare. Rɩl d pʋʋsda Wẽnnaam barka ne sẽn taasd fãa gill ne laafɩo la leb n kot Wẽnnaam yʋʋmda sãn toglg n watẽ tɩ Wẽnna sõngd tɩ d tõog n manegd tʋʋma la d tabend limaoongã zugu yembre. A yiib n soaba yaa mosɩɩba sẽn sigi tõnd alsilaamda zakẽ sẽn tog n yɩɩda tõnd Burkina Faso ka ne nin-yɛng tãoo b sẽn tõog n baoola tɩ zãma kaalem yaa Sheikh Alhaji Yusuf Kanazoe. Rɩl yaa morɛ, a leb n yaa ned la ninga t'a sɩfa wã tɩ b sã n na n sɩfa hakɩɩka a loogda ne ned yam neda a yembra la yalsg ninga a sẽn da yas ne wã kɩtame t'a yaa yembre la b tõnd sɩfa lame tɩ zãma ne tʋʋm la ninsi a sẽn yalsɛ silaamda sõgeneg pʋgã. Kɩtame tɩ dĩinã pa tara kote nebã sẽn gomd n dat sõngrã pʋgẽ a rẽ wã wa pa ta foo wã kai a tara a yalsg zĩigã pʋgẽ. Sẽn kẽedɛ dĩinã yel-bɛda sẽn ya pʋʋsgã nuwã, wãla sɩlaamdã pilie kẽeng la ninga sasdã poore t'a sã n wurgi, dĩinã wurgame. Sheikh Alhaji Yusuf Kananzoy mikame t'a tʋʋm bɛd-bɛda yembr sãn pa tõog n kõnt n yĩme, yaa sabab kẽenga a ne wãnkatã nuwã zĩisã soglgo Burkina Faso tẽngã pʋga. Raison ka be hal n wa tʋg n tãag département rãmba rɩlame t'a sababa gilga a pʋgẽ fãa. A ne misa wã meebo sẽn ya dĩinã misa, nebã sẽn paamd n tõod Wẽnde, nebã sẽn paamd n pʋʋsd b wãnkatã nuwã. Rɩl yãonda yaa tʋʋm kãsenga sẽn ya tʋʋm bedre tɩ neb lagemda koabga n pa tõog n yik n yals ne a buude. A yiib n soaba, dĩinã sẽn pa tõog n kẽng taoor sã n pa ne bãngre lebd n ya mikame yaa tɩ sã n ya ne dĩinã karem doto sẽn ya madaris namba, n ya franco arabe namba, a sẽn yɩ sabab t'a yadg Burkina Faso tẽngã pʋga, b taab sã n yɩlem yiibu Burkina wat n lebg yãme tɩ wo karen-zẽngrã ka ba sã n pa arabiinda karengã. A taaba sã n da yɩlem yẽ yiibu, a yembrã buudu taab n yɩlem yiibu mikdame tɩ karengã menga b wat n get yãmb tɩ karem-zẽng meng ye wo ka Burkina n yɩɩd arabiind karengã. A sẽn tar nidg pãngã pʋgẽ, a sẽn yɩ sabab rãmba a ne wʋsga fãa gilli. Rɩl yãmb sã n ne n leb n ges sẽn ya dĩinã taasga soaya, mikame tɩ b sẽn leb n yɩ sabab nam la ninsi a taasga wɛɛngẽ, n yaa radio roodo, n yaa télévision roodo, mikame tɩ yaa sabab sẽn yaa yembr tãa tɩ yẽ me sã n da yɩlem n yã n yiibu, yaa n la n yaleng tɛka, yaa n la n neemã tɛka. Ya woto mosã tɩ sẽn paasd ne dĩinã tʋʋma taaba sẽn yaa nebã sõgenegɔ, da'wa moẽmba la karen-biisi la zẽng sẽn pa rẽ. Rɩl hakɩɩk pʋga tɩ yaa ned n yaa yembre n tõog n sɩf t'a yaa zãma a ne yembrã fãa a tʋʋm yĩnga kɩta menga t'a yaa fondateur ne muassasat namba sẽn be Burkina Faso ka n yaa silaamba muassasat namba yembre, n yaa muassasat Ibn Mas'ud radiallahu ta'ala anhu wa ardah. Yẽ la muassasa yembr tãa t'a gãnegra pẽ mouvement sunniti n yɩɩd muassasat namba fãa sẽn kelle. Rɩl bãmb me ya muassasa sẽn yõgenegɛ sũnna na kẽng taoorɛ, dĩinã na kẽng taoorɛ, alsilaamdã na kẽng taoorɛ. Rɩl hakɩɩk pʋga a kaalmã yembr tãa ya mosɩɩb n kõ silaamba zãma fãa gilli tɩ d sãamd d sũyã la mikame tɩ Wẽnd bʋʋd woo bʋʋd fãa, baa tɩ sũur sãamã pʋgẽ, baa tɩ nintãm roogã pʋgẽ, yaa d bãng bala tɩ Wẽnd kordgã a pa tõog n yik ye. A pa yikd ne ãdem-biis sũ-sãanga, a pa yikd ne ãdem-biis sũ-noogɔ. A Wẽnd sãn kor tɩ na n yɩɩm wã, ya rẽnda n yɩtẽ. Sẽn be ne tõnd alsilaamba fãa, tʋʋm kãensã b sẽn da tʋma fãa n ya misa wã yelle, n ya karengã zĩis yelle, n ya da'wa wa taasg yelle, a fãa gill ya tʋʋma tɩ b sẽn tʋmda laasrã yĩnga. Tɩ d kot Wẽnnaam tɩ b sã n tudga pʋgẽ zĩig woo zĩiga, Wẽnna yaaf n basba tɩ ãdem-biig fãa la tudgda. B sẽn tʋm n pa ta zĩig ning la b ya b nia ra be be lame tɩ yaa sãn manegɛ kota Wẽnnaam t'a rɩkrẽ n naag neb sẽn tʋm tɩ manega fãa gilli n yaoog neer laasrã daare. Wẽnna yaafba, Wẽnna yaolsba. B sẽn basme kota Wẽnnaam t'a gõ la Wẽnna kãndg bãmba tɩ b tõog n tʋme tɩ yɩɩda a sẽn da tʋm tɩ reng taoora yiibu. A tãab n soaba, zamaana yembr n be be tɩ b boond tɩ Côte d'Ivoire n ya Burkina tẽn-yaka. Be me ned a yembr n maan kaalem n tõog n kõnt tɩ ne tõnd zamaana kɩf n kogla fãa gill kɛp bedrem sẽn yɩɩda a ne nebã menemsgɔ la ãdem-biisã burkĩnd saasgɔ. La b ned n ŋa saasgɔ n lebg n targ tull n wẽneg b ne rũmsi n saas b zʋgdɔ tɩ paga la raoã b fãa gill pa mi ne taaba n yɩɩd rũmbdlem ye tɩ b boond tɩ dige Arafat. Yãmb pa ne mosã bɩ rɩl yã wã me yaa ned la ninga tɩ dũni wã poor zugu sãangã pa tara na-kẽndr la ninga tɩ fo na n sõdɛ n tõog n yiisa a pʋgẽ ye n yaa ãdem-biisã dĩin sãango n yaa ãdem-biisã zʋgd sãango n yaa ãdem-biisã burkĩnd loogne la leb n karem zʋgd la nins dũni rẽmb sẽn pa me la yẽ me ra rɩk tɩ yaa na-kẽndre kɩta mosã tɩ yãmb sã n na n ges Kodivaar pʋgẽ a baarɛ sẽn yaa sãn me soglg n yũ-rãam la tʋʋm beedo yẽ pa tõe n sõd n sa ye yembre a yiib n soaba soglg yek taaba tɩ wala wa pisin namba sẽn maane kom-pugl yek taab ne sãanga kom-dibl yek taab ne sãanga yẽ yaa tʋʋmdɛ n paasdɛ ãdem-biisã zʋgd tekre n tek b zʋgdã tɩ ne zãmaan nambã pʋsẽ n yaa Kodivaar be n yaa Burkina Faso n yaa Mali n yaa tõnd garbl Ifriqiya Afrik wĩndig sẽn lʋt n kɛɛnga tẽmsã fãa yãmb na n yãa koamb wʋsgɔ tɩ kurgã na n tẽome n tak n lebg n siki paba zugu rɩl yaa yẽnda sũnna la b rɩk zĩ-kãngã zugã na n koaafame n basa pedga yembr tãa n yẽbg n bao yel-yood n pɛlga t'a pa le wãnda taabe yẽnda n wa ne rẽndɛ kursa tẽo bãmodɛlle tẽo kɩlɔ tɩ n gilgd zãmaana maana naoor sĩni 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 n yʋʋgdẽ yẽnda n wa ne rẽndɛ la zẽng sẽn pa rẽ n ya gom-biisi yɩɩlɛ n gom n tʋ neba la gom n halk neba yẽ me n wa ne rẽndɛ kɩta mosã t'a wẽn-kãngã a sɩnga la a yʋʋm 15 a yʋʋm 15 n wa tog n maan kaalem a yʋʋm pistã la a zak tɩ yẽ me vɩɩmã fãa ya wẽn-kãngã la a tɛɛl ya ya zu-be-kãngã la a tɛɛl ya nin-bãaneg sẽn tog n yɩɩda a mengã pa silaam ye la alsilaam kõmb n dɩka n maan b kʋdwa la b maana b nif maagre silaam kõmba n dɩka n maan b tikri la b maana b nif maagre ned la ninga sãang buud toor-toore a sẽn kẽnd ne tẽngãngã poor zugu la mikame t'a yɛka a soaba wẽnde tɩ pa yɩ ne alkaul sẽn da rɩka nengẽ sẽn wẽnd bʋʋdã n ta yã wã me d rɩka n taas taaba ala ya waa zu dɛ silaam kaalem ya waa zu nedɔ kɩfr kaalem ya waa zu nedɔ maan ner soab kaalem ya waa zu nedɔ maan wẽng soab kaalem ya waa zu nedɔ tɩ ned fãa gilli fo yaa kɩfra fo yaa silaama fo yaa yĩn-yɩɩnda fo yaa zuk mallɛ fo sẽn yaa soab fãa fo yaa ra-pɛɛrɛ fo sẽn yaa soab fãa yã wa ya waa zu n togl d fãa gilli tɩ d tek n bas la d bãng tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ ad tõnd Wẽnnaam na n gʋlsame maa qaddamu b sẽn deng taoor n tʋma fãa gilli b n tʋm tɩ reng taoor fãa Wẽnd na n gʋlsã wa atharahum la b tʋʋmã võone sẽn yaa tʋʋm sõmsã rẽmba tɩ b me misa n me karen-doto la b pags da'wa soaya võonã Wẽnd na n ket n gʋlsdame ya woto yas tɩ wẽngã sẽn pags rã roto la pags bordɛl nam roto la teem zʋg wẽng ne ãdem-biisã sẽn maan kaalem tɩ ket n tʋmdẽ Wẽnd na n ket n gʋlsda la Wẽnna maan d fãa yaafa la Wẽnna baasd neere la Wẽnna kell n tabend d diinã.